Oke, halo guys, hari ini kembali bersama Tekodul dan hari ini kita mau bongkar Lenovo ThinkPad T470. Oke, ini tulisannya T470. Jadi kalau nggak salah, ini dia punya Gen 7. Ini ya, T470 di sini. Kita mau lihat daleman dari sini, cara bongkarnya. Ini baterainya udah gue copot duluan. Copotin baterainya sih gampang, nggak perlu tutorial ya. Tinggal ini kuncian yang sini sama yang sini. Maaf, sudut pandangnya kurang enak ya. Coba ngerekam sendiri agak susah, biar nggak terlalu goyang, biar nontonnya juga nggak pusing. Ini bautnya nggak ada satu. Segel di sini satu. Oke, ini baut-bautnya sih langsung kelihatan semua ya, jadi nggak perlu susah-susah payah. Oke, udah. Ini kalau mau lihat, ntar gua agak jauhin dulu ya. Jadi ini bautnya nggak bisa dicopotin, jadi pakai perasaan lah. Kalau anggapnya udah mulai kendor, udah aman. Ya udah, gua iniin aja biar jelas bentar ya. Oke, di sini. Oke, kita lanjut bagian ngebukanya. Ini sih buka laptop nggak perlu susah-susah, pakai kartu ini aja tipis soalnya. Terus di bagian sini tuh kan kelihatan tuh ada pemisahnya, kalian buka di situ. Nah, astaga, crispy banget. Bentar, kurang. Walah, sol plastik pernah disolder plastik sama orang sebelumnya, patah anjir, parah juga ini yang pakai. Tapi ya udahlah, namanya laptop dipakai. Jadi kendala di sini terbuka adik-adik. Maaf ya kelihatan kaki. Ini harddisknya. Lalu untuk SSD-nya, mana SSD-nya cuy? Kayaknya ini. Bener sekali cuy, SSD-nya dia pakai yang begini. Ini WiFi card. Oke, ternyata kalian kalau mau upgrade ini pakai SSD harus pakai yang
modelan ini tapi yang lebar, bukan yang panjang. Tulisannya ada yang NVMe tapi gue nggak nemu ya. Di BIOS, setting BIOS tuh dia ada NVMe, tapi di sini gue nggak nemu sama sekali nih. Kok nggak ada ya? Ini dia ada slot RAM-nya satu, masih kosong. Kalau yang ini dia lah standarnya ya. Berapa itu cuy? Kayaknya 8 GB kalau nggak salah. Mana NVMe nya? Tipuan muslihat cuy. Oke, ternyata paling begini dulu kalau soal isian dari T470. Berarti kalian kalau mau upgrade sekarang harusnya udah tahu ya. Oke, kalau gitu sekian, terima kasih bagi yang udah menonton sampai akhir video ini. Kita udahan dulu guys. Untuk SSD-nya sekali lagi ini pakai M-SATA ya. Oke. Jangan lupa bantu support channel ini dengan like, comment, share, dan subscribe. Thank you for watching.